Изеннер, кем кӧрче, Сибдей Том сірернең хада. Минің темам хакас тілі. Хайди мин ӱгренчем хакас тілін. Мин ам даа ӱгренчем хакас тілін. Узаратчам ол пілісті, я, че хайдағ оңдайнаң. Пурнада чоохтап пирерге сағынчам, кем мині ӱгреткен. Минің чуртазымда чізе. Ноға мин мыны чоохтапчам? Ну, хайди-да кирек тіп сағынчам. Полған на кізінің пар позының пілінізінзі, пу тадар тілінің чізе. И мин дее хайди-да ирткен чылларзар ам харахсынып сағынчам. А мин чізе хайди ӱгренгем, позым чізе, кем мині ӱгреткен, кем кӧніктірген, я. Пілдістіг, иң пастағызын хакас тіліне мині ӱгреткеннер минің іҷем хызы пабам, я. Олар мині ӱгреткеннер кічігдең сығара. Чоохтанарға мин пілбинчем аны, хайди мині ӱгреткеннер олар, я. 1-2 частығ, 3 частығ кізінің мизінде хакас тілі, тіл чіли, минің мизімде ол халбаан. Мин тӧреем паза пилтірі аалда. Ол станция Асхыс хыринда, я, Усть-База орыстап тіпчелер, я. Паза пилтірі аалда. Андох пастағы классха парған полғам. Пастағы даа класста ноға-да мин оңнабинчам хакас тіліне мині ӱгреткеннерін. Мин оңнапчам орыс тіліне, хайди доскада пастырған, я, 1 сентября, мин аны оңнапчам. Ольга Александровна ӱгретчі полған анда. А хакас тіліне ӱгреткен ноға-да оңнабинчам. Пілбинчем ноға. Пастағы класста школада, я. Паза пилтірінде, хайди мин сизінчем, анда полҷаңнар орыс тілліг кізілер чуртаҷаңнар, я, латыштар, орыстар, я. Сизінгенде мин чоохтасчам орыс тілінең ол туста. Минің ойнаҷаң палаларым орыс тілліг полғаннар, Войлошниковтар сӧбірезі полған анда, оларнаң хада хайди-да мин ойнаҷам. Анаң ноо ниме пол парған, хайди хакас тілі минің мизіме кір парған толдыразын, піди таңмалығ иді, я, чапсындыра. Минің іҷем кӧзіткен полған 72 чылда, мин ікінҷі класста ӱгренчеткем, Софрон аалынзар, Молотов анда тіҷеңнер, я. Софрон аалы ол Асхыс аймағында. Ис суғ хастада турчатхан аал. Софрон аалда килгенде, андағ школа парчатпассың ма? Ноға-да школа мин чалғызаан парчатхам, анда пілбинчем, пірдеезі мині школаа апарбаан, мин чалғызаан парчам. Ол школаға читер-читпес узун аал найлы, я, мағаа найлы узун пілдірҷең ол аал. Ноға-да харлығ тус ол, октябрьда ба хайди. Ам доскада ӱгретчі мині пастырча. А, пастырча нимес, хығырча. Доскада пазылығ «адай» сӧс. Хығырыбыс тіпче мағаа. Мин хығырчам. Адай. Адай нимес, адай. Иди хығырчам. Адай. Прай класс хатхырыбысхан. Молотовтағы палалар прайзы хатхырыбысханнар. Мин анда даа сизін полғам. Мин саба хығырчам. Я. Адай. Адай нимес. Адай. Пілдістіг, мин сала хазах тілліг полғам. Я. Ниме. Чахсы тілні оңарбинчам. Анаң Молотов аалда ноо ниме пол парған. Мин анда тай іҷемнің холына кір парғам. Тай іҷем, ол орыс тілін пілбеҷең, чуртаҷаң хада, я. Пістең хада ол сыбыра пілдістіг тадарласчаң. Хакас тілін чоохтасчаң, я. Ол Худайға даа пасчы, киртінҷе кізі полҷаң, ол «Во имя Отца и Сына и Святого Духа, аминь». Я, молитвалар хығырҷаң, я. «По имя Отца и Сына и Святаго Духа, аминь». Иди тіҷең ол, и ол сӧстерін дее оңнағҷаң неке. Ниме теенін, я. Че аны хайди-да ӱгрет салғаннар. И ол аны чоохтанҷаң сала сула, я. Мині ӱгреткен тай іҷем. Тай іҷемнің холында мин кӧніккем прай пурунғы тадар кибірін. Сынап чоохтаза, мин че пілінгем, я. Кӧзідімге алза, іҷем чоохтаҷаң. Отха тӱкӱрбе, хырысчаң аның ӱчӱн, я. Халасты чирге тастаба, аның ӱчӱн хырысчаң. Мин хаҷан даа, ниме, андағ оңнаныс чох полҷаң, хайди-да халасты тастап, чоғлаханға кирек тастабызарға, я. Анаң соонаң национальный школазар кіргенде, кӧрінерге, кӧрчем, халастарны ӱп, я, тастапчалар. Мин хаххаҷам ол нимеге, хайди халасты иди тастапчалар, и чарабаҷаң иди тігі. А, прай тастапчалар, и ниме, я. Халасты тастапчалар. Мағаа халасты тастабызарға ол хайди-да киректіг ниме полҷаң чіли пілдірілҷең. Кӧрчем, пу идіпчелер, я. И кирҷе мин ӱгрет салған. Анаң андағ нимелерге суға сідебе, я, анаң хазыңнар узурарға парза, я, ол хаҷан даа азын чоохтанмалҷаң. Мин салған ниме нимес, мин мыны сағынмаам, я, ахтанмалҷаң, анаң одын кисчебіс, и тыңах таа тынын ӧсчетсе, ол иди сыбыра пурусынҷаң. Мин аны прай чуртаста кӧргем, искем позымның хулағымнаң, я, ол сыбыра иди полҷаң, ол дежурный нимелер полбаан. Ол сын оңдайнаң оларға киртініп, аны итчең. И чуртаҷаң, я, иди. Сыбыра пазыҷаң иирде, кӱннің ікірестенҷең, чарым ар частаң турҷаң, ол образ алнында, я. А мин аны ӱгрет парчам, иҷең Худай чоғыл. Мин же пионерзім. Иди мині іҷем ӱгреткен, тайҷам. Ол толдыразынаң мині кӧніктірген тадар тіліне, и кӧмес-кӧмес тадар кибірлеріне. Анаң андар школада. Школада мині, я, Молотовта ӱгретчеткеннер пазарға. Анда кӧніксем пазарға кӧместең, я. Адай орнына мин адай тирге ӱгрен полғам. И анаң ол пілістіг, мині хыринда олғаннар, прайзы тадар тілліглер, орыс тілліг палалар чох полған. Мин саңай ла хакастың анда чоохтасчам, я. Чоохтасчам тадар тілінең. Анаң Ис аалда тӧртінҷі класста ӱгренгем, анаң национальный школазар кіргем. Национальный школада пис класстаң сығара 10 классха читіре ӱгренгем. Анда хакас тілі полған ікі ле дисциплина, хакас тілі паза литература. Парчан прай ӱгредігліг предметтер орыс тілінең полғаннар, хакастың паза чох полған. Пӱӱнгі туста ол предметтер саны иди хал парған. Хакас тілі, хакас литература, гимназияны чоохтапчам. Че тіл оңдайлар алыс парған. Мин чоохтапчам школа оңдайларына, я, мин школада кӧніккем, я, хакас тіліне хайди пазарға. Анаң ӱнетін парғам ӱгренерге хакас тілін. Школа соонаң музыка училищезін тоос поларға киліскен. Музыка училищезінде хакас тілін мин ӱгренмеем. Анда андағ специфика чох полған. Хомзынысха чоохтирға кирек, андағ ниме чоғыл. Ӱгредерге кирек пӱӱнгі туста. Кем хомысха ӱгренче, оларны прайзын хакас тілін ӱгредерге кирек. Мин аны піди сырти чоохтапчам, я. Анаң ӱнетін парғам ӱгренерге филология пӧлиинзер. Анда та ФНШ адалҷаң, факультет национальных школ, ФНШ анаң пол парған ИСАТ. Ну, анаң ИСАТ чох пол парған, я. Вот ол ФНШ, мин тоосхам ФНШ-ны, факультет национальных школ, минің тузымда филология пӧлиинге хакас тіліне кӧнікчеткен чииттерні, я, анаң пір факультетке минің тузымда иткеннер. Ол анда піріктірілген полған. Хакас тіліне мин ӱнетін ӱгренгем хайдағ сағыснаң институтта. Хакастар кибелізін пазарға. Паза минің сағыс чох полған. Аның ӱчӱн мин пір лекцияда мин иртіргем Венедикт Григорьевич Карповтың лекцияларын, пір лекциязын даа иртіргем. Паза Дмитрий Иванович Чанковтың. Ол фольклор апарҷаң, я, паза пасхаларының. Мин чӧрҷем хакас тілінің паза литератураның лекцияларына ӱнетін хынып, сынап хынып чӧрҷем, мағаа хынығ пілдірҷең, истіг пілдірҷең. А пасха лекцияларға мин иди тың чапсынмаҷам. Кӧрімге алза, орыс тілінің современный русский язык, я, мин андар чӧрмеҷем. Мин санаҷам, ол мағаа тың кирек чоғыл, кирек чох полар чуртаста. Орыс тілінің пасха кізілер кӧп мин артых, я. Олар ӱгрензіннер, олар аны кӧдірзіннер, я. А мин хайди-да хакас тіліне чапсыныбысхам, ағаа аударыбысхам. Анаң соонаң хаҷан институт тоос полғанда, орта пазарға кӧмес-кӧмес оңнан полғанда, піл полғанда, я, наука піліглері хоостыра, я, таңмалары хоостыра хакас тілін кизінткенде. Анаң соонаң мин ХакНИИЯЛИ-да тоғынчатхам, мині ал полғаннар андар литература пӧлиине. Анда мин тирең арах иди узаратхам позымның пілізімні. Мин хакас кибелдірізінең айғасхам, кибелізінең, я. Кибелдіріс ол стихосложение, кибеліс ол стихотворение, я. Айғасхам хакас кибелдірізінең, стихосложениенең. Нимендір ол хакас кибелізі, кемнер пасчалар, хайди пасчалар. Айғасхам, ол тахсындағы орыстап чоохтаза, формальные признаки тіпчелер, я. Кибеліс хайди пасча, хайдағ чорығы, хайдағ таңмалар, хайдағ тапсағлар аның, я. Ӱнін аны кӧрҷем, и аны хоостыра минің монография сых парған. ХакНИИЯЛИ-да хакас кибелістері хоостыра. И хакас кибелістерінің чорых оңдайларын, я, тапсағлар оңдайларын мин хайди-да сала тирең арах ӱгренгем. Кӧмес-кӧмес піліглепчем ол нимелерді. Анаң соонаң хаҷан ол литература пӧлиинең 5 чыл тоғынған соонда, оңдай пол парған радиода тоғынарға. Радиода мин анаң андар узаратхам пілізімні. Анда мин чоохтаныс тілін радиода эфирге сығып, я, чоохтанарға ӱгренгем алғым ни. Кӧні эфирлер апарарға киліскен, кӧп нимес, че апарарға киліскен, я. Кізі ӱгренче ол нимеге чоохтанарға. Чон алнында эфир, радио, я. Сырайны кізі кӧрбинче, че пу чоохтанчатхан тілін исче чізе. Анда минің 4 чыл тус ирт парған. Соонаң мин пос оңдайынҷа тастыхти парчам, хакас тілінең кӧні оңдайынаң тастыхти парчам. Че кибеліс пасчаң мин тастабаам. Хаҷан даа кӧместең-кӧместең сыбыра пасчам. Кибеліс чолы, кибеліс оңдайы, мин санапчам, ол хайдағ-да тілнің иң пӧзік оңдайы. Кибелістең артых пӧзік оңдай тілде чоғыл. Проза нимес, драматургия нимес. Кибеліс. Кибелістең артых ниме чоғыл, пазох хати чоохтапчам. Чоохтапчам прозаиктерге, чоохтапчам драматургтарға, прайларына чоохтапчам. Кибелістең артых тілнің оңдайы чоғыл, хайдағ даа тілнің. Я, ол орыстап чоохтаза, объективный факты, я. Хайди объективный факты? Ниме теен ол, сын оңдай, я. А кӧріңер, пірее прозанаң пасчатхан мындағ матлабыңа табынарда кибеліс пастыр кӧріңер. Кӧбізі пас полбастар. А кибеліс пасчатхан улусты прозанаң пастыр кӧріңер. Прайзы проза пазарлар, прайзы. Пірдее тудығ чох полар. А пьеса пастыр кӧріңер. Прайзы пазарлар пьесаны. Прайзы. Кибеліс че, кізілер прайзы пазарлар пьесаны. Мында олар че кибелісті пазарлар. Прозанаң нимес. Аннаңар поэзия, кибеліс оңдайы, ол тілнің иң пӧзік оңдайы. Иң пӧзік, пазох чоохтапчам. Проза нимес, драматургия нимес. Мына хайди-да вот піди мин кӧніккем чуртаста хакас тіліне, пӱӱнгі туста, пӱӱнгі туста хайди мин кӧнікчем. Пӱӱнгі туста сағынчам піди, хайди хакас тілін сирт поларға чарир чонға. Пір кізее нимес, ікі кізее нимес, я, ӱс кізее нимес, чонға, кӧп кізіге. Хайдағ оңнаныс поларға кирек. Пу иң пӧзік оңдайларның пірсі неке, тілнің оңарылызын пілчеткен ниме, я. Хайди чонны, кӧп кізіні алып, я, ағаа сирт кӧрерге, тілнің хайди-да артых сарин, я, чоохтап кӧрерге. Пір кізіні ӱгрет поларға чарир. Ағаа мындағ улуғ хыйғанда кирек чоғыл. Че кӧп кізінің алнында ниме тіп, я, кӧп кізіні хайди-да чоохтап, я, киртіндір кӧрерге тілге, тілнің чахсызына, артығына, я. Мында пасха чылғы кирек, мында пір кізінің тоғынҷаң, ол читкіҷе нимес. Пу паза пір изере оңнағ пілініс, я. Аннаңар мин ағаа ам ӱгренчем. Ӱгренчем, мин тібинчем, пілчем прай ниме чох, мин ағаа ӱгренчем. Минің ам ол тузым. Че алғыс ползын, кем кӧрген пу кӧрігні, сірернең хада полған Сибдей Том, пазыныңар каналға. Ӱндезіңер, я, хакас тілінің каналына, минің ютубта канал пар.